Ih hnoi nyei hoc-dauh Janx nyei waac gorngv our eternal home, heaven, heaven our eternal home. Tin-dorngh mbuo yietc liuz yiem nyei biauv oc. John fai Yo^han Sou 14:1-3, Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Se gorngv mbuo buatc nzengc mbuo koi daaih naaiv, mbuo mangc jienv yie doqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv maiv mbuox meih mbuo. Zaqc nyei naaic hnangv nor gorngv oc. Mbuo mienh Ging-Sou gorngv ganh nyungc deix nyei. Mv baac zaqc hnangv nor gorngv, se gorngv maiv maaih, yie zungv maiv mbuox meih mbuo. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih bieqc hnyouv taux tin-dorngh. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux tin-dorngh nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc nyei naaiv baamh gen naaiv, mbuo liuc leiz ziangx dongh mbuo yiem liuz yiem nyei dorngx. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh, weic zuqc Ziouv ganh laengz jienv gorngv meih mingh liuc leiz ziangx dorngx, meih aengx nzuonx daaih dorh yie mbuo. Maaih deix meih mv gaengh nzuonx nyei ziangh hoc, yie mbuo qiex dangx wuov deix, yie mbuo duqv caux meih yiem ndaangc. Maaih deix yie mbuo zuov jienv dongh Ziouv daaih ziangh hoc mv hiuv duqv haaix zanc, mv baac yie mbuo ging jienv hnyouv, mbungh jienv hnyouv zuov taux Ziouv daaih nyei ziangh hoc, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem yietc liuz yiem nyei dorngx, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh bun yie mbuo mangc mingh wuov ndaangc, mangc mingh hoz nqaang nyei ziangh hoc, mangc taux norm dorngx, mangc taux norm ziangh hoc, bun yie mbuo hnangv haaix ziangh yiem naaiv seix zaangc, weic bun yie mbuo haih liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc, mbenc yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor yiem dongh wuov norm dorngx. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Bun muangx nyei mienh mv daan gorngv ninh mbuo duqv haiz hnangv, mv baac ninh mbuo haih hoqc liuz haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie sienx dingc gorngv yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc. Maaih deix maaih sin zaangc nyei baengc, maaih deix maaih hnyouv nyei baengc, maaih deix maaih lingh wuonh nyei baengc. Mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc baengc baac, Zaangc Diex, yie sienx dingc Yesu Giduc nduqc dauh hnangv benx ndie-sai ndie-sai haih tengx ninh mbuo zorc. Nduqc dauh hnangv dongh ninh mbuo mingh lorz taux, dongh ninh mbuo buatc nyei, ninh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, ninh mbuo haih lorz duqv buatc yiem Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv yie mbuo maengc wuov deix, Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yie mbuo hnyouv ih ndorm, bun yie mbuo mouz laanh mienh mv gunv maaih haaix nyungc hniev, maaih haaix nyungc nyiex jienv fai, bun yie mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo haih nzieqc nzingx nyei muangx Ziouv nyei waac, bun yie haih gorngv porv mengh Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ndaangc Yesu zuqc zorqv mingh ding ziepc nzaangc jaax wuov muonz oc, ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Yie aengx oix mingh norm dorngx oc. Ninh gorngv, Yie mv lauh oc, yie oix leih mbuo. Ninh gorngv, Yie aengx caux meih mbuo yiem deix dangh baav hnangv. Yie oix mingh nyei dorngx mbuo mv haih mingh. Naaiv yiem Yo^han Sou 13 zaang 33 yiemc oc. Liuz Simon Bide naaic gaax Yesu, Ziouv aah! Meih mingh haaix? Yesu dau gorngv, Yie mingh nyei dorngx naaic, ih zanc meih mbuo gan yie mingh maiv duqv, mv baac nqa'haav meih mbuo oix caux yie mingh. Ih zanc naaiv ziangh hoc mbuo mingh mv duqv, mv baac nqa'haav mbuo oix caux yie mingh. Yo^han Sou 13 zaang 36 yiemc oc. Yesu hnangv nor gorngv liuz ninh gorngv, Yesu ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv yiem maaih dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox mbuo. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx liuz, yie aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Ninh liuc leiz ziangx dorngx liuz, ninh nzuonx daaih dorh mbuo. Ninh yiem haaix, mbuo duqv caux ninh yiem wuov. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv taux tin-dorngh wuov joux waac, fai gorngv mbuo yietc liuz yiem nyei biauv fai yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem Siang-Ngaengc Waac naaic gorngv taux 276 nzunc. Gorngv taux tin-dorngh naaic 276 nzunc oc. Tin-dorngh fai gorngv yietc liuz yiem nyei biauv fai gorngv yiem nyei dorngx naaic 276 nzunc. Baulo gorngv oc, Tin-Hungh bun ninh duqv buatc taux da'faam nzangh tin-dorngh, fai gorngv baengh orn nyei huingx fai orn-lorqc nyei huingx oc. Baulo ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh lengc jeiv laauc yaangh bun ninh buatc da'faam nzangh tin-dorngh fai huingx, mv baac mv bun ninh fiev cuotv daaih bun mbuo hiuv duqv taux da'faam nzangh. Tin-Hungh heuc ninh mv duqv fiev cuotv oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc. Weic naaiv ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, naanc zingh yiem meih maengc baac, Tin-Hungh nyei en gaux bun meih, bun meih mv haih ceng-hlo gorngv mbuox mienh gorngv meih buatc taux da'faam nzangh dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Mv baac bun ninh haih nyiemc ganh zoux faix nyei weic zuqc ninh buangh nyei sic, dongh ninh buangh nyei ceix naaic. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh gorngv ninh buatc da'faam nzangh tin-dorngh nor, mbuo hiuv duqv maaih da'yietv nzangh, maaih da'nyeic nzangh, se daaih maaih da'faam nzangh oc. Da'yietv nzangh tin-dorngh naaic, mbuo Janx nyei waac gorngv taux gorngv mbuo mangc taux naaic, da'yietv nzangh tin-dorngh naaic, mbuonx fai lungh fai dongh mbuo mangc duqv buatc dongh norqc ndaix fai cie ndaix nyei yiem gu'nguaaic lungh naaic, dongh baan naaic mbuo Janx nyei waac naaic benx da'yietv nzangh tin-dorngh. Hnangv nor da'nyeic nzangh oc, mbuo mangc taux da'nyeic nzangh naaic, Janx nyei waac nor bun mbuo mangc taux naaic hnangv gu'nguaaic hnangv gorngv wuov lungh gu'nguaaic wuov hleix fai hlaax fai oc, dongh mbuo mangc mv buatc naaiv cuotv liuz lungh naaiv ziux go gorngv fungc aqv, mbuo buatc taux galaxy fai oc, mbuo buatc taux dieh norm planet fai oc. Lungh ndiev naaiv mv zeiz mbuo ganh nduqc norm. Ih zanc mbuo yiem norm lungh ndiev heuc earth oc, mv zeiz yietc norm hnangv nyei, maaih ziex norm nyei naaiv lungh ndiev oc. Mv baac mbuo mangc mv buatc yiem mbuo nyei m'zing, mv baac mbuo haih ziux duqv buatc nyei. Naaic dongh naaic da'nyeic nzangh naaic hnangv nor. Da'faam nzangh tin-dorngh naaic se dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Ging-Sou mv gorngv mengh gorngv yiem haaix oc, mv baac norm nzangh naaic benx da'faam nzangh, dongh Yesu laengz jienv dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh caux ninh yiem dongh ninh liuc leiz ziangx dorngx. Naaiv mbuo buatc taux Yo^han Sou 14 zaang da'nyeic yiemc oc. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux buo nyungc jauv oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh se hnangv haaix nor. Cuotv liuz Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh, mv maaih haaix dauh hiuv duqv tin-dorngh hnangv haaix nor. Cuotv liuz Yesu ganh gorngv, cuotv liuz Ging-Sou nyei waac gorngv, mbuo mv hiuv duqv gorngv tin-dorngh hnangv haaix nor. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux hnangv haaix nor mingh tin-dorngh. Da'faam nyungc, haaix nyungc mienh yiem tin-dorngh. Mv deix naaiv mengh nyei cing nyei bun mbuo mangc taux mv deix buo nyungc yiem naaiv Ging-Sou oc. Mbuo mangc taux da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Ging-Sou gorngv tin-dorngh se hnangv haaix nor. Da'yietv nyungc hnangv nor, Ging-Sou gorngv tin-dorngh se hnangv haaix nor. Mbuo haih hiuv duqv taux tin-dorngh weic zuqc Ging-Sou fai Ziouv nyei waac fai Yesu ganh gorngv taux tin-dorngh, mbuox mbuo taux tin-dorngh nyei jauv hnangv nor hnangv. Weic zuqc Yesu yiem tin-dorngh daaih oc, ninh haih gorngv taux tin-dorngh nyei jauv bun mbuo mangc taux. Ninh yiem Zaangc Diex daaih taux, ninh buatc nyei, ninh gorngv mbuox mbuo. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh laauc yaangh bun douc waac nyei mienh fiev cuotv daaih yiem naaiv Ging-Sou oc, bun mbuo mangc taux gorngv taux tin-dorngh se hnangv haaix nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, mv cuotv liuz Tin-Hungh ganh laauc yaangh bun mbuo, mbuo mv hiuv duqv taux tin-dorngh naaic hnangv haaix nor. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih oc, yie zungv maiv mbuox meih mbuo oc, fai gorngv yie gorngv mbuox mbuo weic zuqc maaih hnangv nor. Yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, hnangv nor doqc taux naaiv ninh mbuo laaic duqv gorngv tin-dorngh naaic maaih ziex qongx biauv oc, mingh taux mbuo mienh daaih duqv yietc qongx, yietc dauh mienh duqv yietc qongx, Tin-Hungh hnangv naaiv mingh liuc leiz ziangx hnangv mbuo naaiv baamh gen se hnangv nor. Mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou yiem tin-dorngh naaic yietc zungv mienh camv gorx gapv zunv daaih yiem wuov buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Naaiv naaic biauv naaic bun fangx bun mbuo mangc taux gorngv juangc jienv nyei, juangc jienv duqv buatc oc. Mv zeiz gorngv gengh gorngv hnangv yietc qongx yietc qongx yiem. Mbuo sienx oc, mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh oc, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei waac. Dongh mbuo haih maaih yietc liuz yiem nyei dorngx oc, weic zuqc Yesu ganh gorngv, Yesu ganh laengz jienv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc sienx gorngv maaih tin-dorngh oc. Se gorngv meih mv sienx gorngv maaih tin-dorngh, meih mv sienx Tin-Hungh nyei waac, meih yaac mv sienx Yesu. Weic zuqc Yesu ganh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv 276 nzunc oc, gorngv taux tin-dorngh. Naaic jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, bun mbuo hiuv duqv taux naaiv. Sienx tin, gorngv taux tin-dorngh naaic hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv taux, Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh se Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Naaiv mbuo buatc Nzamc Leiz-Latc Sou 26 zaang 15 yiemc gorngv, Ziouv yiem gu'nguaaic lungh cing-nzengc nyei dorngx. Da'yietv Hungh Douh Sou da'betv zaang 30 yiemc gorngv, Tov Ziouv yiem wuov lungh meih yiem nyei dorngx muangx yie mbuo jouh nyei waac, muangx haiz yie mbuo yaac tov guangc yie mbuo zuiz. Naaiv benx daux gaux nyei waac oc. Da'yietv Hungh Douh Sou da'betv zaang 30 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh oc, tov muangx haiz yie mbuo. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen oc. Da'nyeic Zunh Doic Douh da'cietv zaang 14 yiemc gorngv fih hnangv. Mbuo buatc Singx Nzung Sou 11 zaang da'feix yiemc gorngv, Ziouv yiem ninh nyei cing-nzengc nyei biauv gu'nyuoz. Ziouv nyei weic yiem gu'nguaaic lungh. Ninh nyei m'zing zaah mangc baamh mienh ziouc hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh hiuv duqv nyungc-nyungc mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei. Ninh gorngv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, tin-dorngh naaic Tin-Hungh yiem nyei dorngx oc. Da'yietv Ging-Sou gorngv taux naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Mv daan hnangv, Ging-Sou gorngv tin-dorngh naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic ninh yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv yiem I^saa^yaa Sou 66 zaang da'yietv yiemc gorngv, Lungh se yie nyei weic, ndau se yie nyei lorngx zaux dorngx. Ging-Sou gorngv naaic tin-dorngh oc, Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Mbuo buatc taux ninh gorngv naaic Gong-Zoh Sou da'cietv zaang 48 taux 49, Matv^tai Sou da'hmz zaang 34 taux 35, ninh gorngv fih hnangv nyei. Ninh gorngv weic zuqc tin-dorngh se Tin-Hungh nyei weic. Matv^tai Sou da'hmz zaang 34 taux 35 hnangv naaiv gorngv, tin-dorngh naaic Tin-Hungh yiem nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv taux Yesu daic liuz oc, mbuo buatc Yesu daic liuz, liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu daic liuz ninh caux ninh sai-gorx mbuo gorngv liuz waac, ninh porv mengh liuz mbuox taux liuz, liuz wuov nzunc ninh hnangv naaiv zoux oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu daic liuz aengx nangh daaih liuz ninh gorngv, Ziouv Yesu caux ninh mbuo gorngv liuz waac, caux sai-gorx mbuo gorngv liuz waac, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Ninh ziouc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Mbuo hiuv duqv nyei oc, tin-dorngh naaic Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Da'faam nzangc tin-dorngh naaic Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Liuz ih zanc naaic Yesu Giduc naaic zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Maako Sou 16 zaang 19 yiemc, Gong-Zoh Sou da'cietv zaang 55 yiemc, 56 yiemc. Mbuo buatc camv nyei oc. Mbuo buatc mienh zong Saa^te^fen nyei ziangh hoc, Gong-Zoh Sou naaic hnangv nor, mbuo buatc taux yiem Siang-Ngaengc Waac naaic, mienh zong Saa^te^fen oc, weic Saa^te^fen zunh kuv fienx. Mv baac ninh mbuo zong ninh daic nyei ziangh hoc oc, Saa^te^fen ninh hnangv nor gorngv, mv baac Saa^te^fen maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Ninh mangc gu'nguaaic lungh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac buatc Yesu souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ninh gorngv, Meih mbuo mangc gaax maah! Yie buatc lungh gaengh nqoi, yaac buatc Baamh Mienh nyei Dorn souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Gong-Zoh Sou da'cietv zaang 55 yiemc taux 56 yiemc. Naaiv lengc jeiv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Mbuo buatc oc, lungh nyei gaengh naaic mv guon jienv nyei, mbuo buatc mbuonx, mbuo buatc ziex nyungc dangv jienv. Mv baac mv nzunc naaiv lengc jeiv da'yietv jiex dauh mienh oc, da'yietv jiex dauh mienh zunh kuv fienx nyei mienh zuqc zong daic yiem Siang-Ngaengc Waac oc. Nyei ziangh hoc, mv dauh mienh naaiv liuz Tin-Hungh lengc jeiv daaih zipv ninh oc, koi nqoi gaengh, koi nqoi mbuonx, koi nqoi bun ninh duqv mangc taux, bun ninh daic orn-lorqc nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor ninh gorngv lungh gaengh koi daaih ninh buatc Yesu Giduc souv jienv. Ging-Sou naaic yiem ziex norm dorngx mbuo buatc ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh zueiz jienv, Yesu Giduc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mv baac mv norm ziangh hoc oc, dongh ninh aav lamh nzuonx seix ziangh hoc, Ging-Sou ninh gorngv ninh souv jienv zipv ninh. Naaiv gengh longx haic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Qiex dangx nyei ziangh hoc Tin-Hungh zipv mbuo oc. Ging-Sou gorngv oc, Ging-Sou gorngv tin-dorngh se sienx Yesu mienh yiem nyei dorngx. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang 13 yiemc oc. Mv daan hnangv, tin-dorngh naaic maaih ziex norm mbuox. Tin-dorngh naaic maaih ziex norm mbuox yiem naaiv Ging-Sou oc. Yiem wuov Lugaa Sou 23 zaang 43 yiemc heuc orn-lorqc nyei huingx. Mbuo jangx duqv nyei oc, mbuo buatc taux maaih ziex norm dorngx ninh heuc ziex nyungc mbuox mv baac gorngv taux tin-dorngh. Yiem Yo^han Sou naaiv Yesu gorngv oc, Die nyei biauv. Die nyei biauv naaic se tin-dorngh oc. Liuz mv daan hnangv, da'faam nzangc, Baulo gorngv naaic benx da'faam nzangc benx tin-dorngh oc. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'nyeic mingh taux da'faam. Mv baac naaiv mbuo buatc lorqc, orqv nyei mienh maiv duqv yiem nyei dorngx. Tin-dorngh yaac hnangv nor gorngv oc, tin-dorngh naaic dongh orqv nyei mienh mv duqv yiem nyei dorngx. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 21 yiemc, E^fe^so Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc, Laauc Yaangh Sou 22 zaang 15 yiemc. Tin-dorngh naaic gorngv orqv nyei mienh mv duqv yiem nyei dorngx. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux camv nyei taux tin-dorngh oc. Yo^han nor mbuo buatc taux Yo^han lengc jeiv nyei yietc dauh gong-zoh dongh mv zuqc daic. Wuov deix gong-zoh, 12 dauh gong-zoh naaic, haaix dauh ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz ninh mbuo zuqc daic oc, weic Tin-Hungh nyei mbuox. Mv baac maaih yietc dauh gong-zoh mv zuqc daic oc, ninh mbuo heuc Yo^han. Yo^han nqa'haav ninh yiem wuov koiv-nzou oc. Yiem wuov koiv-nzou ninh buoqc zaangc Tin-Hungh, caux Tin-Hungh maaih jiu tong, liuz Tin-Hungh laauc yaangh daaih caux ninh gorngv waac oc, bun ninh duqv buatc taux lengc jeiv duqv buatc taux Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Yo^han duqv buatc tin-dorngh oc, siang-lungh siang-ndau, buatc taux dongh mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc. Revelation oc, laauc yaangh naaic hnangv nor, dongh mv gaengh cuotv nyei Tin-Hungh bun ninh duqv buatc taux. Liuz yiem naaiv yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'ziepc yiemc mingh taux 27 yiemc gorngv taux tin-dorngh oc. Ninh gorngv ninh buatc taux naaiv norm zingh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc buangv nzengc, aengx cuotv njei-njeiv nyei hnangv norm jaaix nyei la'bieiv setv maengh luoqc yaac hnangv gingx zaanv nor njang nyei. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 11 yiemc oc. Yiem tin-dorngh, ninh gorngv yiem tin-dorngh maiv maaih lungh muonz zanc. Ninh mbuo yaac maiv qiemx zuqc longc dang fai mba'hnoi ziux, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix zoux ninh mbuo nyei njang. Ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh gunv taux maanc gouv maanc doic. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'hmz yiemc. Yiem tin-dorngh mbuo hiuv, doqc taux Laauc Yaangh Sou mbuo hiuv duqv nyei oc, njang nyei jauv, mba'hnoi jauv, ziex nyungc zuqc waaic nzengc oc. Liuz mv baac yiem tin-dorngh naaic, siang-lungh siang-ndau naaic, mbuo buatc taux oc, yiem wuov tin-dorngh naaic, Tin-Hungh zoux mbuo nyei njang. Yo^han gorngv, ninh gorngv, fin-mienh aengx bun yie mangc yungz maengc wuov diuh ndaaih. Yiem wuov tin-dorngh oc, maaih yungz maengc nyei ndaaih, buatc nzang haic hnangv gingx zaanv nor. Yiem tin-dorngh caux biei ba'gi yungh dorn nyei wuov, yiem wuov weic cuotv daaih, yaac liouc njiec gan zingv oc nyei domh jauv mbu'ndongx mingh. I bung oc, i bung ndaaih hlen, yietc bung maaih zungh yungz maengc nyei biouv nyei ndiangx. Ndaaih yiem wuov yungz maengc nyei wuom yiem wuov, liemh maaih jienv yungz maengc nyei ndiangx. Yietc hnyangx ziangh 12 torngx biouv, yietc hlaax yietc torngx ndiangx nyei normh yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc oc. Maiv gunv Yo^han hnangv nor buatc taux tin-dorngh, ninh gorngv deix taux mbuo taux tin-dorngh nyei jauv, mbuo mangc taux tin-dorngh hnangv haaix nor oc. Mv baac mbuo baamh mienh, Yo^han buatc naaic ninh gengh fiev daaih longx gorngv mbuox mbuo, mv baac mbuo baamh mienh mbuo hnamv zaaic tin-dorngh nyei njang-laangc. Ninh ganh yaac hnamv zaaic tin-dorngh nyei njang-laangc. Ninh fiev daaih bun mbuo naaic, mbuo hnamv zaaic nyei, mbuo baamh mienh naaic. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux Baulo gorngv yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc gorngv, M'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Tin-dorngh naaic hnangv nor oc, m'zing mv buatc jiex, m'normh naaic mv haiz jiex, hnamv zaaic jiex nyei dorngx oc. Mbuo hnamv daaih hnangv nor dorngx nzueic, mbuo buatc maaih biangh nyei dorngx, mbuo buatc mbuo zoux daaih miev maeng nyei dorngx, mbuo gorngv naaic nzueic haic, mbuo buatc a'hneiv gormx fungc aqv. Mv baac tin-dorngh naaic gorngv m'zing mv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih mienh haih hnamv duqv taux nyei sic Tin-Hungh liuc leiz ziangx dongh bun hnamv ninh wuov deix mienh. Tin-dorngh naaic hnangv nor, da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc ninh hnangv nor gorngv. Mv baac tin-dorngh naaic maaih nyungc nqa'haav laai tin-dorngh nyei jauv. Tin-dorngh se gorngv taux se maiv maaih. Tin-dorngh naaic dongh mv maaih nyungc naaiv oc. Yiem tin-dorngh naaic Ging-Sou gorngv yiem tin-dorngh maiv maaih oc, ninh gorngv maiv maaih haaix dauh daic yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh maiv maaih haaix dauh nzauh. Yiem wuov tin-dorngh maiv maaih haaix dauh zuqc nyiemv. Yiem wuov tin-dorngh maiv maaih haaix dauh mun. Yiem wuov tin-dorngh maiv maaih haaix dauh zuqc loz nyei yietc zungv, weic zuqc yietc zungv loz jiex nzengc. Mv maaih haaix dauh gorngv maaih haaix nyungc hnamv taux haih hnamv nzuonx nyei eix leiz oc. Naaiv Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'feix yiemc. Yiem tin-dorngh mbuo buatc mv maaih mun, mv maaih daic, mv maaih nzauh, mv maaih haaix nyungc. Mbuo i zunh zuqc kuv fienx yiem tin-dorngh mbuo yaac mv haih gorngv kuv fienx mbuox mienh oc. Weic zuqc yiem wuov tin-dorngh nyei mienh yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo buatc longx jiex nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh oc. Longx jiex naaic mbuo buatc yiem tin-dorngh mv zuqc nzauh, mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc maaih haaix nyungc oc. Loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang yiem tin-dorngh naaic mv zuqc maaih haaix nyungc orqv nyei jauv. Mv baac longx jiex nyei yiem wuov tin-dorngh dongh maaih naaic mbuo duqv buatc Yesu Giduc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc hnangv naaiv gorngv, mv baac longx jiex nyei yiem tin-dorngh se duqv mbuo duqv buatc Yesu Giduc, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, dongh zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh, dongh hnamv mbuo wuov dauh, dongh ba'gi yungh nyei Dorn, dongh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz puix duqv mbuo ceng, puix duqv taaih mbuo maanc gouv maanc doic yiem ninh nza'hmien ceng ninh. Naaiv gengh mbuoqc horngh gorngv mbuo duqv buatc taux naaic hnangv nor nyei. Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, tin-dorngh naaic hnangv nor, mbuo buatc deix ih zanc mouc mouc nor hnangv. Mbuo buatc hnangv mbuo nyei m'zing gox nyei mienh oc, m'zing mv njang aqv, mbuo buatc taux mouc mouc nor, mangc buatc mv nangc zien aqv. Ih zanc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor nyei, tin-dorngh naaic hnangv nor. Mbuo naaic hnamv zaaic nyei dorngx, m'zing mv buatc jiex nyei dorngx. Ih nor mbuo buatc taux hnamv duqv taux nyei dorngx, dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo. Ninh gorngv yiem bun mbuo mangc taux maaih yungz maengc nyei wuom, maaih yungz maengc nyei ndiangx yiem wuov. M'daaih hnangv mbuo buatc taux yiem ninh zeix daaih oc, yiem norm huingx wuov nor. Jienv nyei mbuo mangc taux tin-dorngh naaic se hnangv haaix nor, mbuo buatc mv dienv eix leiz. Liuz da'nyeic nyungc mbuo buatc taux gorngv hnangv haaix nor mingh tin-dorngh. Yiem mbuo mangc taux naaiv ndongc naaiv longx nyei dorngx oc, Tin-Hungh gorngv maaih tin-dorngh ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo hnangv haaix nor mingh tin-dorngh? Yesu ganh gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor mingh tin-dorngh oc. Yesu ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Yo^han Sou da'faam zaang da'faam yiemc. Mbuo buatc mv dauh mienh, Ni^ko^nde^matv naaiv, ninh kauv hoqc taux loz-ngaengc waac nyei mienh. Yesu gorngv mbuox ninh taux siang-yungz jiex, ninh mv bieqc hnyouv oc. Ninh gorngv, Mbuo gox nzengc haaix nor siang-yungz jiex daaih? Liuz Yesu porv mengh taux mbuox ninh oc, oix zuqc sienx Yesu Giduc siang-yungz jiex daaih. Se gorngv mbuo mv zeiz siang-yungz jiex daaih oc, mbuo mv haih duqv bieqc taux norm guoqv. Norm guoqv naaiv cing-nzengc nyei guoqv oc. Hnangv naaic mbuo zuiz-mienh mbuo hnangv haaix duqv bieqc taux naaic? Yesu gorngv, ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, cuotv liuz meih mbuo goiv hnyouv ziouc hnangv fu'jueiv nor, meih mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Matv^tai Sou 18 zaang da'faam yiemc. Zuqc hnangv fu'jueiv nor, zieqv duqv ganh zoux zuiz-mienh, nyiemc ganh nyei zuiz. Zingx nyei mbuo taux Tin-Hungh oc, mbuo zoux nyei. Tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn oc, Ging-Sou ninh gorngv sienx oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en oc. Mbuo mv zeiz zoux kuv sic duqv njoux. Maiv haaix dauh zoux kuv sic duqv njoux. Mv baac duqv njoux mienh zuqc zoux kuv sic. Naaic hnangv nor nyei Ging-Sou naaic ninh gorngv taux Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux kuv sic nyei mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc. Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo lorqc, mv baac mbuo zuqc ginv sienx kaux ninh. Sienx naaic ei oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh hnamv yie, ei jienv nyei lingc zoux. Yesu dau Tomatv, mbuo mangc gaax. Tomatv naaic gaax ninh, Ziouv aac, meih mingh aqv nor, meih mingh haaix diuh jauv yie mbuo hnangv haaix hiuv duqv meih mingh nyei dorngx? Yesu gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx. Tomatv gorngv, Meih mingh haaix norm dorngx? Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv, fai gorngv maiv maaih haaix diuh jauv haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Yesu se dongh mingh tin-dorngh nyei jauv, mv baac mv zeiz gorngv mingh tin-dorngh jauv. Yesu se dongh jauv oc. Cuotv liuz sienx kaux Yesu naaic mv maaih ganh diuh jauv nyei. Yiem lungh ndiev naaiv mbuo zaangc ziex nyungc zienh, zoux ziex nyungc nyei oc. Mbuo mienh camv nyei, maaih deix mienh mbuo laaic taux tin-dorngh, mbuo bieqc hnyouv dorngc tin-dorngh nyei jauv. Mbuo haiz taux maaih deix mienh ninh mbuo mv hnamv taux tin-dorngh oc, cuotv liuz ninh mbuo aav lamh nzuonx seix, fai gorngv ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Nzuonx seix mingh ninh mbuo camv nyei ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh mienh daic mingh naaiv daaih ninh longx nyei lorqc. Mbuo haaix dauh gorngv dauh mienh daaih longx nyei mienh, daaih longx nyei mienh naaiv daaih zuqc mingh norm dorngx longx nyei dorngx lorqc. Mv baac longx norm dorngx heuc wuov ndaangc norm dorngx, wuov ndaangc norm dorngx naaic mv baac haaix norm dorngx mbuo yaac mv hiuv duqv lorqc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mbuo oix hnangv nor nyei, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih gorngv feix duqv nyei maengc oc. Mbuo gorngv daaih gaqv daaih nyei maengc, daaih hnangv nor mv baac lorqc. Ging-Sou ninh mengh nyei njaaux taux mbuo nyei. Yesu mingh mv diuh jauv naaiv, Yesu mingh nyei dorngx oix mingh tin-dorngh naaiv, oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh naaic mv maaih ganh diuh jauv mingh tin-dorngh. Yesu gorngv, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv gengh hepc nyei, jauv yaac duqv yangh, lorz duqv buatc nyei mienh gengh zoqc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh zoqc, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei, aqc duqv yangh oc. Ging-Sou mv zeiz gorngv naaic jauv jangv nyei, ninh gorngv taux gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov diuh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov diuh gaengh naaic gengh jangv, mienh camv yangh wuov diuh jauv. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu jauv. Yesu jauv naaic mbuo mienh nyei waac gorngv hepc naaic haaix nyungc oc? Zeiz gorngv jauv naaic ngau gorx mingh mv zeiz nyei. Naaiv naaic maaih eix leiz gorngv aqc nyei bun mbuo. Sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hec. Maaih deix mienh gorngv sienx Tin-Hungh naaic hungh hec gorx, gorngv liuz mv deix waac hnangv liuz za'naaic zoux haaix nyungc zuiz sueih bieqc ninh mbuo zoux. Oix hnangv nor ziangh ninh mbuo gorngv baac ninh mbuo zoux liuz mv deix, gorngv liuz mv deix waac naaic daaih ninh mbuo duqv njoux mi'aqv, mingh hepc nyei jauv mv zeiz oc. Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux taux nyei. Ging-Sou gorngv mbuo naaic gorngv naaic zeiz lorqc, mbuo longc nzuih nyiemc oc, longc hnyouv sienx naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic yangh mv deix jauv naaic aqc duqv yangh nyei. Hungh hec gorngv gorngv mv deix waac oc, liuz dorh mbuo nyei maengc dongh ei dongh puix jienv dongh mbuo sienx nyei naaic gengh aqc haic. Mv zeiz hungh hec. Zoqc nyei mienh haih hnangv nor zoux. Zoqc nyei mienh oix yangh mv diuh jauv. Maaih camv nyei lorqc, ninh mbuo oix gorngv nyei, ninh mbuo oix gorngv ninh mbuo sienx nyei, mv baac ninh mbuo mv oix dorh ninh mbuo maengc yangh mv diuh jauv. Ninh mbuo oix yangh jangv nyei jauv, dongh taux setv mueiz dorh ninh mbuo mingh zuqc deic nyuoqc nyei jauv. Weic naaiv ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Yesu gorngv, Kungx dongh ei jienv yie Zaangc Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc tin-dorngh guoqv hnangv. Matv^taai Sou 7 zaang mbuo buatc hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic i diuc jauv hnangv oc. Dongh mbuo Yesu tin-dorngh naaic mbuo duqv bieqc naaic, jang yie naaic gorngv mbuo haaix nor duqv mingh mv diuh norm dorngx oc. Mbuo zuqc sienx Tin-Hungh oc. Mv baac norm dorngx naaiv i diuc jauv mbuo duqv mingh oc. Maaih i diuc jauv yiem mbuo maengc mbuo duqv mingh oc. Mbuo daic, zorngv mbuo daic ndaangc Yesu daaih oc, mbuo daic mbuo ziouc duqv mingh tin-dorngh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 8 yiemc ninh gorngv, Mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac gorngv, qiex dangx wuov zanc mbuo lingh wuonh ziouc duqv taux Tin-Hungh yiem. Yie bun mbuo mangc taux hnangv nor, maaih camv nyei mbuo mienh sienx Tin-Hungh mienh ninh mv bieqc hnyouv taux naaic. Maaih deix mienh zungv daic liuz lauh mv baac gorngv, Tov Tin-Hungh dorh, tov Tin-Hungh dorh, weic zuqc ninh mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou naaiv hnangv oc, maaih ziex dauh nyungc zeiv hnangv Laa^saa^latv oc. Laa^saa^latv yiem Lugaa Sou 16 zaang, Ging-Sou ninh gorngv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv qiex dangx, ninh mbuo qiex dangx fin-mienh dorh ninh nyei lingh wuonh mingh orn-lorqc nyei dorngx oc, tin-dorngh orn-lorqc nyei dorngx. Maaih dauh mingh yiem yiemh gen deic nyuoqc oc, qiex dangx, weic zuqc maaih dauh mv sienx Tin-Hungh, butv-zoih duqv siou duqv dunc nyei mv sienx Tin-Hungh, daic zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv dauh sienx Tin-Hungh oc, daic qiex dangx hnangv, duqv mingh yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei dorngx. Mv maaih gorngv zuqc yiem ndongc haaix lauh, qiex dangx wuov zanc hnangv duqv taux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Qiex dangx wuov zanc hnangv, Ging-Sou ninh gorngv sienx fim mv baac hnangv nor, corc qiex dangx wuov zanc oc, sin oc, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin. Sienx fim mv ei jienv zoux, m'daaih hnangv nor benx daic jauv. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux ziepc nzaangc jaax daaih janx-zaqc oc. Ziepc nzaangc jaax daaih janx-zaqc oc, ninh gorngv, Ziouv aah, tov meih jangx taux yie oc. Maaih dauh ki Yesu, maaih dauh gorngv, Ziouv aah, tov meih jangx taux yie. Yesu gorngv, O, i buo hnoi zungv mbuo daic liuz aengx nangh daaih fai? Mv zeiz oc. Yesu gorngv, Ih hnoi, ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx. Ih hnoi oc, qiex dangx wuov zanc hnangv. Naaiv mbuo buatc oc, yiem Matv^taai Sou 27 zaang wuov mbuo buatc duqv cing nyei. Sou qiex dangx wuov zanc hnangv mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh yiem. I diuc jauv mbuo haih duqv yiem tin-dorngh oc. Mbuo daic oc, qiex dangx wuov zanc mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Fai Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc daaih dorh mbuo, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc. Se gorngv mbuo daic mi'aqv nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Mv baac zorqv mbuo mv gaengh daic, dorh Tin-Hungh daaih dorh mbuo da'nyeic nzunc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, Maaih qiex caux hatc, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh dongh zuqc biopv jienv oc, ninh mbuo sin nangh daaih weic zuqc Yesu daaih ziangh hoc ninh mbuo lingh wuonh caux jienv Yesu daaih oc, liuz gapv ninh mbuo sin goiv yienc benx siang-sin oc. Liuz nqa'haav, 17 mienh gorngv, nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv caux ninh, mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Yiem Ging-Sou gorngv taux gorngv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Dongh ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo duqv sin goiv yienc daaih maaih siang-sin. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex nyungc mbuo hiuv taux, loz nyei sin oix zuqc daic, siang-sin hnangv zuangx njiec nor, hnangv nyim zuangx njiec oix zuqc guqc nyaah benx siang-sin. Loz nyei sin haih huv, siang-sin haih huv. Baulo ninh gorngv taux gorngv, bun mbuo mangc taux ninh gorngv taux nyei eix leiz, bun mbuo mangc taux hnangv nor. Haih duqv mingh yiem wuov tin-dorngh oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Zorngv mbuo qiex dangx mbuo duqv yiem aqv. Weic naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nzunc mbuo mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Mienh nzuonx mingh oc, ninh mbuo se gorngv, Ov, dauh naaiv Tin-Hungh se dorh ninh mingh, tov Tin-Hungh dorh ninh mingh, zaih mi'aqv. Se gorngv ninh qiex dangx nor, coc ninh mv duqv mingh yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc i norm dorngx hnangv. Mv haih haaix dauh daux gaux tengx ninh haaix nyungc aqv. Mbuo mingh daux gaux mingh mienh biauv naaic, mingh orn mienh hnyouv dongh ziangh jienv wuov deix hnangv. Mv maaih gorngv tengx dongh nzuonx seix nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei oc, mv gunv mbuo baaux nzung fai haaix nyungc nzung fai mbuo gorngv nyei nzung naaic, mv zeiz gorngv bun taux dauh mienh haih mingh aqv, yietc nyungc aqv. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, qiex dangx nyei ziangh hoc hnangv nor. Liuz da'faam nyungc, haaix nyungc mienh yiem tin-dorngh. Diev mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv tin-dorngh se hnangv nor. Mbuo yiem tin-dorngh nyei mienh hnangv nor, haaix nyungc mienh hnangv nor yiem tin-dorngh, haaix nyungc nyei mienh yiem tin-dorngh. Maaih haaix laanh mienh oc, mv oix yiem tin-dorngh? Maaih haaix dauh mienh mv oix yiem tin-dorngh oc? Zorqv tin-dorngh ndongc naaiv longx yaac Ging-Sou ninh gorngv taux, maaih haaix dauh mv oix yiem? Liemh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac ninh oix yiem norm dorngx nyei. Yie mingh taux ziex nzunc haaix, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh gorngv, O, meih baengh orn nyei mingh oc, mingh wuov ndaangc. Liuz zoux gorx yie haiz mienh gorngv camv gorx yie mv haih fu-zoux naaic gaax, wuov ndaangc naaic haaix norm dorngx, ninh mv hiuv duqv lorqc, wuov ndaangc hnangv. Haaix norm dorngx mv hiuv duqv mv baac heuc wuov ndaangc nor. Ninh mbuo sienx gorngv daaih mv dauh mienh naaiv daaih ninh longx nyei, daaih ninh oix zuqc mingh norm dorngx longx nyei dorngx, mv baac norm dorngx longx dorngx naaiv mv hiuv duqv haaix ndau, mv baac heuc wuov ndaangc duqv mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih feix duqv hnangv nor. Daaih mv dauh mienh longx nyei, daaih ninh haih duqv mingh wuov ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv haaix dauh mienh aah, ninh mbuo hiuv duqv, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac ninh mbuo zungv oix mingh longx nyei dorngx nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo naaic maaih i norm dorngx mingh hnangv. Tin-dorngh fai deic nyuoqc oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh tin-dorngh, mv sienx Tin-Hungh mingh deic nyuoqc. Dongh mbuo maaih qiex coc, mv gunv longx mv longx, mbuo baamh mienh aah, mbuo benx mouz laanh benx zuiz-mienh, mbuo mv haih longx daaih liuz haih wuov yiem Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc nyei. Haih yiem Tin-Hungh cih cunx ndorqc naaic, mbuo haih zoux duqv longx, haih duqv bieqc tin-dorngh. Camv nyei mbuo mv hnamv taux tin-dorngh oc. Maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh mv hnamv taux. Zuov taux mbuo buatc maaih dauh mienh aav lamh daic aqv, mbuo se daaih hnamv taux. Fai mienh daic mingh mbuo zueiz jienv mbuo se daaih hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Maaih mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, se gorngv mbuo zoux longx nor, daaih duqv mbuo mingh norm dorngx duqv longx nyei dorngx lorqc. Mv baac longx nyei dorngx hiuv duqv mbuo mingh wuov ndaangc nyei lorqc daaih. Mv baac Ging-Sou mengh nyei gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo muangx nongx daaih naaiv. Muangx nongx daaih naaiv oc, weic naaiv yie mv oix nduov taux haaix dauh domh mienh. Maaih deix mienh wuov nzuonx seix mienh, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, ziangh ninh mbuo maengc doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac nzuonx seix ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, o, dauh mienh mingh tin-dorngh mi'aqv lorqc. Yie maiv gaamv hnangv naaiv gorngv oc, weic zuqc zorqv mingh taux tin-dorngh mv buatc dauh mienh hnangv naaiv zoux, weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo hiuv duqv doic oc. Mv baac yie haih gorngv mbuox mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou mengh hnangv ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 36 yiemc oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc, duqv mingh tin-dorngh oc, yietc liuz maengc yiem tin-dorngh. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh zuiz. Naaiv gorngv taux naaiv mbuo mangc taux Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou da'9 zaang 27 ninh gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc zuqc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Mouz laanh mienh oc, mbuo buatc mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv ninh hnangv gorngv taux mouz laanh mienh zuqc daic. Mv baac mv zeiz dauh dauh mienh duqv mingh tin-dorngh. Mouz laanh mienh zuqc daic oc, mv baac mv zeiz dauh dauh mienh duqv mingh tin-dorngh weic zuqc hnyouv mbuo buatc cing nyei gorngv mouz laanh mienh zuqc daic nyei. Zuqc daic liuz ninh mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien oc. Mv baac mv zeiz laanh laanh mienh duqv mingh tin-dorngh. Dongh duqv mingh tin-dorngh wuov deix oc, dongh ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc oc. Ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo dorh ninh mbuo maengc daaih ei jienv dongh ninh mbuo sienx nyei, ziangh ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziangh ninh mbuo zoux nyei doix-diuc taux ninh mbuo sienx nyei, doix-diuc taux Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc dunh yunh oc. Mbuo jangx jienv naaic, yiem tin-dorngh naaic Tin-Hungh yiem wuov. Mbuo jangx jienv da'faam nzangh tin-dorngh Tin-Hungh yiem wuov. Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc haic oc. Tin-Hungh ninh cing-nzengc, tin-dorngh naaic cing-nzengc oc. Wuov nzunc hnoi nor cing-nzengc nyei dorngx naaic mbuo zuiz-mienh hnangv haaix duqv yiem naaic? Corc mbuo mangc taux Singx Nzung Sou 68 zaang 5 yiemc, Laauc Yaangh Sou 11 zaang 19 yiemc, tin-dorngh Tin-Hungh naaic cing-nzengc haic. Hnangv nor naaic mbuo zuiz-mienh mbuo hnangv haaix duqv yiem wuov? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz daaih, mbuo doix-doix mienh benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh weic zuqc mbuo ginv zoux nyei zuiz, weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx. Hnangv nor naaic mbuo zuiz-mienh hnangv Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc. Hnangv nor naaic mbuo hnangv haaix duqv mingh wuov cing-nzengc nyei tin-dorngh? Weic mbuo hnangv haaix duqv bieqc taux norm dorngx cing-nzengc nyei njang-laangc nyei dorngx? Ging-Sou ninh gorngv mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Mbuo leih Tin-Hungh go haic. Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh ninh oix zuqc dingc zuiz oc. Ging-Sou ninh gorngv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 6 yiemc, zorqv Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc, ninh baengh fim, ninh oix zuqc dingc zuiz. Zorqv ninh mv dingc zuiz, ninh mv baengh fim, weic zuqc baengh fim Tin-Hungh ninh oix zuqc dingc zuiz. Hnangv nor naaic mbuo zuiz-mienh mbuo hnangv haaix duqv bieqc taux norm dorngx cing-nzengc nyei dorngx? Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daaih daic div mbuo nyei zuiz. Hipv^lu Sou 4 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Giduc ninh ganh mv maaih zuiz, mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 21 yiemc gorngv fih hnangv nyei hnangv nor. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv guangc mbuo zoux nyei zuiz, weic mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc haih duqv zipv, haih duqv yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei dorngx. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux mbuo, mbuo benx zuiz-mienh, Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Liuz Zaangc Diex mangc mbuo naaic mv zeiz buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Weic naaiv mbuo se haih duqv yiem tin-dorngh. Weic Yesu, Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, mbuo puix duqv duqv, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Mbuo haih bieqc, haih duqv yiem tin-dorngh weic Yesu zoux nyei gong nduqc nyungc hnangv, mv zeiz weic mbuo zoux nyei. 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc mbuo muangx longx oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc, Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo duqv njoux naaic weic Yesu zoux nyei gong. Mv daan hnangv, mbuo zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic aengx taux dongh mbuo sienx nyei. 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv, maiv duqv yiem tin-dorngh oc. Maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux mv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn, maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, fai zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. 11 yiemc gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo maaih deix zoux nyungc mienh. Baulo ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo Ko^lin^to jiu-baang mbuo zoux nyungc zuiz oc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mbuo zoux nyungc zuiz nyei mienh naaiv benx aengx cuotv daaih oc. Corc zoux nyungc sic maaih nyungc mbiuv yiem meih maengc naaic, meih mv duqv yiem Tin-Hungh guoqv nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Weic mbuo sienx kaux Yesu oc, mbuo duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mouz laanh mienh mbuo horpc zuqc jangx jienv yiemc Ging-Sou oc. Zinh ndaangc corc mbuo zoux nyungc nyei mienh oc, mbuo zoux mv deix nyei jauv, mbuo zoux mv deix zuiz, ninh saauv jienv naaiv oc, mbiuv naaiv oc, bun mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo se daaih zoux. Zoux nyungc nyei zuiz nyei mienh aah, mbuo mv duqv bieqc Tin-Hungh guoqv ndongc naaiv mengh oc. Mv baac zinh ndaangc mbuo hnangv naaiv zoux nyei, mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo sienx daaih mbuo duqv Tin-Hungh, Yesu Giduc guangc mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei zuiz oc. Weic naaiv Tin-Hungh nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Hnangv yie gorngv naaic, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo oc, bun mbuo benx cing-nzengc daaih. Zaangc Diex mangc mbuo, buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Weic naaiv mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Lomaa Sou ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, mv zuqc ninh dingc zuiz. Weic naaiv mbuo se haih duqv bieqc tin-dorngh oc. Weic naaiv oc, gorngv Tin-Hungh mv naaic taux lorqc haaix dauh duqv bieqc, mv baac mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu Giduc, weic zuqc Yesu zoux nyei gong nduqc nyungc hnangv. Weic mbuo sienx Yesu Giduc zoux nyei gong, mbuo zipv ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo zipv ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, zorngv mbuo zipv nyei mienh mbuo zuqc ziangh hnangv nor ziangh nyei. Ninh gorngv taux mouz laanh mienh haih bieqc duqv yiem tin-dorngh nyei oc, fih hnangv nyei. Haaix dauh mienh duqv bieqc tin-dorngh, mouz laanh mienh maaih fih hnangv nzengc, mv deix juoqc setv. Duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh maaih nyungc juoqc setv, maaih nyungc fiem-fingx. Mouz laanh mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh oc, fih hnangv nyei. Da'yietv oc, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh benx zuiz-mienh. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh benx zuiz-mienh. Ninh mbuo sienx Yesu zoux nyei gong weic ninh mbuo nyei zuiz. Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc, Gong-Zoh Sou 16 zaang 31 yiemc, Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc. Mouz laanh mienh oix zuqc zieqv duqv ninh mbuo ganh zoux zuiz-mienh. Wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh qiemx zuqc Yesu, ninh mbuo ziouc nyiemc ninh mbuo ganh nyei zuiz. Mv daan gorngv ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz aqv, ninh mbuo guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Maako Sou da'8 zaang 34 yiemc, Yo^han Sou 15 zaang 14 yiemc. Mouz laanh mienh fih hnangv oc, duqv bieqc tin-dorngh mienh, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo zieqv duqv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo qiemx zuqc Yesu, ninh mbuo nyiemc Yesu, ninh mbuo zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo guangc dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz, guangc ninh mbuo zoux nyei orqv nyei sic. Ninh mbuo mv daan hnangv, ninh mbuo duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo, ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en njoux yie, zinh ndaangc yie zuiz-mienh hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, weic zuqc Tin-Hungh en njoux yie, ih zanc yie zuqc hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo ziouc maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo duqv Tin-Hungh hnangv nor guangc ninh mbuo zuiz, duqv Tin-Hungh hnangv nor fioux ninh mbuo benx cing-nzengc mienh daaih, ninh mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo gengh zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh weic ei jienv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Singx Lingh bun ninh mbuo maaih qaqv haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv Singx Nzung Sou 100 zaang da'2 yiemc, Yaagorpc Sou da'2 zaang 26 yiemc, da'1 Yo^han Sou da'3 zaang da'9 yiemc, da'10 yiemc, mv baamz jienv zuiz mingh, mv baac ei jienv Tin-Hungh zoux horpc nyei jauv. Yiem tin-dorngh mienh hnangv nor. Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor. Wuov nzunc hnoi nor, mv sienx oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo mv sienx gorngv maaih tin-dorngh, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv mv sienx gorngv maaih tin-dorngh, mv deix mienh ninh mv sienx Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv, mv sienx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh ninh mv sienx Tin-Hungh. Weic zuqc Yesu ganh gorngv oc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, liuz yie daaih dorh meih mbuo. Yiem Siang-Ngaengc Waac, daan Siang-Ngaengc Waac hnangv, funx Loz-Ngaengc Waac 276 nzunc gorngv taux tin-dorngh nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh nyei jauv camv gorqv. Baulo ninh ganh zuqc gorngv taux oc, ninh gorngv taux yiem da'2 Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Maaih mienh mv baac gorngv, Yie mv sienx gorngv maaih tin-dorngh, daic liuz ziangx mi'aqv. Sienx Tin-Hungh mienh maaih deix mv baac hnangv nor. Baulo ninh gorngv taux Ko^lin^to jiu-baang maaih deix mienh hnangv nor. Maaih deix mienh ninh gorngv, Mbuo daic liuz ziangx lorqc, zoux haaix nyungc baac mv hiuv taux. Se gorngv maaih hnangv nor naaic, meih mv sienx Tin-Hungh mienh oc. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv, Yie gorngv yie daic liuz ziangx mi'aqv lorqc. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih tin-dorngh, hiuv duqv gorngv daic liuz naaiv jiez gorn bun ninh mbuo maengc. Ih zanc mbuo qiex dangx naaic benx jiez gorn yietc liuz ziangh nyei maengc. Yietc liuz yiem wuov deic nyuoqc mv sienx Tin-Hungh mienh, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh benx yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo mv hiuv duqv naaic oc. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv mv hiuv duqv gorngv mbuo daic liuz mbuo mingh haaix. Naaic mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh nyei waac. Baulo gorngv mbuox taux mv deix mienh dongh ninh mbuo maaih nyungc fiem-fingx, dongh nyungc juoqc setv nyei mienh oc. Da'2 Ko^lin^to Sou da'4 zaang oc, da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc ninh gorngv, Mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh. Gorngv taux mbuo nyei sin oc, dongh mbuo nyei sin, ninh gorngv taux mbuo nyei sin oc. Zuqc caeqv wuov zanc, mbuo nyei lingh wuonh zuqc leih mbuo nyei sin wuov zanc oc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem tin-dorngh oc. Tin-dorngh naaiv mv zeiz baamh mienh zoux nyei buoz, dongh mbuo nyei sin caux mbuo nyei lingh wuonh leih sin wuov zanc oc. Liuz nor Tin-Hungh oix bun norm dorngx, bun norm biauv mbuo yiem oc, bun norm dorngx mbuo yiem, se yietc liuz nyei biauv. Da'2 yiemc ninh gorngv, Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov taux duqv yiem tin-dorngh nyei biauv. Mbuo norm sin haaix zanc mun jienv, haaix zanc kouv jienv, maaih ziex nyungc oc, mbuo njunh jienv yiem, mbuo zuov duqv taux dongh yietc liuz nyei yiem nyei dorngx, siang-sin oc, mbuo mv zuov duqv taux naaic. Da'3 yiemc ninh gorngv, Yiem jienv tin-dorngh nyei biauv se hnangv zuqv jienv lui-houx nor, ziouc maiv zuqc la'gaengv yiem. Mbuo corc yiem naaiv norm ndopv-liuh kouv haic. Mbuo yiem norm sin oc, sin naaiv gorngv taux ndopv-liuh, njunh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz oix guangc baamh gen nyei sin, mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin. Haaix daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz nyei sin. Da'2 Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc gorngv taux gorngv mbuo norm sin, se gorngv mbuo naaic gaax, se gorngv mbuo daic mingh nor, yiem tin-dorngh nor, mbuo nyei norm sin naaiv caux nqa'haav nyei sin hnangv haaix nor? Mv yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei sin caux nqa'haav nyei sin mv fih hnangv nyei, se hnangv naaiv aqv. Haih daic nyei sin caux yietc liuz ziangh jienv nyei sin. Baulo ninh mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh, ninh gorngv oix zuqc mangc mingh wuov ndaangc. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo ih zanc zuqc kouv oc, ninh fiev naaiv hnangv nor, mbuo zuqc mienh hoic, mbuo zuqc kouv, zuqc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc mv baengh fim, zuqc ziex nyungc kouv naanc, zuqc ziex nyungc baengc yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo zuqc kouv, mbuo norm ndopv, mbuo norm sin, mbuo nyei maengc nor, ih zanc kouv jienv, mbuo haih diev duqv nyei. Weic zuqc mbuo hiuv duqv oc, mbuo diev jienv ih zanc, maaih norm ziangh hoc mbuo norm sin caux mbuo nyei lingh wuonh leih. Liuz nor mbuo duqv siang-sin oc, yiem wuov naaic. Liuz nor wuov zanc wuov norm sin naaic yietc liuz mv zuqc mun, mv zuqc daic nyei sin. Ih zanc naaiv mbuo haih diev duqv nyei, mbuo norm ndopv-liuh naaiv kouv mbuo njunh jienv yiem nyei lorqc, yiem mbuo nyei sin aac. Mv baac norm sin naaiv lauh mbuo zuqc guangc baamh gen oc, mbuo duqv yietc liuz nyei sin yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo mangc mingh wuov ndaangc oc, duqv yiem nyei dorngx, duqv mbuo nyei siang-sin aac, mbuo haih diev duqv ih zanc mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei sin naaic, mbuo buangh zuqc nyei kouv ih zanc naaic mbuo haih diev duqv weic zuqc mbuo mangc taux houx nqaang jauv. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx yaac hnangv nor. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc ih zanc oc, zorngv mbuo haih hiuv duqv taux Tin-Hungh njaaux taux houx nqaang nyei jauv dongh mbuo doqc taux Ging-Sou oc, mbuo haih diev duqv mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv ih zanc mbuo buangh nyei naaic, mbuo buangh nyei kouv naanc naaic mv haih beiv taux dongh nqa'haav hingv nyei. Weic naaiv Baulo ninh gorngv mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix zuqc bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 17 yiemc taux da'betv yiemc ninh gorngv oc, ih zanc mbuo nyei sin naaiv mv duqv douh nyei, mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei naaiv caamx baav nor, mv deix zungv jiex nzengc. Mbuo zuqc douh dongh mbuo mangc mv gaengh buatc nyei tin-dorngh oc. Weic naaiv mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, mbuo zuqc zoux mbenc mbuo nyei maengc daaih bun mbuo hnangv nor ziangh yiem wuov tin-dorngh. Liuc leiz ziangx mbuo hnangv nor. Hnangv Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo mouz laanh mienh daaih. Yiem mbuo nyei hnyouv naaic Tin-Hungh dorh ninh nyei, dorh mbuo nyei hnyouv naaic ninh zeix mbuo daaih bun mbuo hnyouv hiuv duqv gorngv maaih dauh Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac yiem Lomaa Sou oc, Lomaa Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc oc, ninh mbuo hiuv duqv maaih zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo laengz zingh zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo zeix, ninh mbuo zaangc, ninh mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei ga'naaiv, ninh mbuo buoz haih muoqv nyei ga'naaiv oc. Baulo gorngv weic naaiv ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor zeix mbuo baamh mienh daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, maaih Tin-Hungh nyei. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyungc gauh hlo deix mbuo. Haaix fingx mienh baac, lomc zaangc mienh haaix nyungc baac, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyungc naaic gauh hlo deix. Yiem lomc zaangc mienh ninh mbuo zuqc zaangc nyungc gauh hlo deix ninh mbuo, gauh hlang deix ninh mbuo, gauh henv deix ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv oc. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo nyei hnyouv daaih hnangv nor kungx nyei, cuotv liuz Tin-Hungh daaih yiem mbuo nyei hnyouv mbuo maiv hnoi buangv. Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor nyei. Yiem lomc zaangc naaic mbuo hiuv duqv nyei lorqc, maaih nyungc gauh hlo deix mbuo, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mv baac liuz zaangc zienh, Tin-Hungh yaac zeix daaih yiem mbuo nyei hnyouv oix bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih tin-dorngh dongh njien-youh nyei dorngx. Weic naaiv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac ninh mbuo oix mingh norm dorngx dongh gorngv longx nyei dorngx, wuov ndaangc norm dorngx. Mv hiuv duqv gorngv wuov ndaangc norm dorngx. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Wuov ndaangc zuqc kouv aqv. Ninh mbuo mingh nyei wuov ndaangc naaic yietc liuz zuqc kouv, zuqc dingc zuiz. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv nor, laaic duqv wuov ndaangc longx nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, tin-dorngh yaac fih hnangv Tin-Hungh bun mv nyungc tin-dorngh mbuo nyei hnyouv mbuo ngorc taux nyei. Mbuo ngorc taux tin-dorngh dongh mbuo oix yiem nyei dorngx. Weic naaiv mbuo buatc oc, mv gunv haaix norm dorngx baac mbuo maaih haaix nyungc naanc zingh kouv naanc baac mbuo ngorc taux norm dorngx, zorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih njien-youh dorngx dongh mbuo qiex dangx wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem norm dorngx oc. Liuz mbuo nqa'haav mbuo duqv siang-sin oc, mbuo duqv yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo maaih nyungc ngorc nyei, fingx-fingx mienh, laanh laanh mienh, mv gunv haaix nzangc mienh baac, ninh mbuo maaih naaiv oc, maaih nyungc ngorc. Mv baac yietc nyungc dangv jienv ninh mbuo nyei ngorc oc, zuiz. Zuiz dangv jienv ninh mbuo ngorc, zuiz dangv jienv bun ninh mbuo mv haih yangh Tin-Hungh nyei jauv, zuiz dangv jienv bun ninh mbuo mv haih buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv yaac Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz maaih mienh zunh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hnangv haaix taux, ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx. Cuotv liuz ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx, ninh mbuo hnangv haaix sienx kaux Yesu Giduc. Weic naaiv mbuo nyei gong jienv nyei zuqc mbuox taux ninh mbuo. Zeiz lorqc ninh mbuo hnyouv hiuv duqv gorngv maaih zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv dauh Tin-Hungh heuc haaix nyungc. Zeiz lorqc ninh mbuo hnyouv ngorc taux tin-dorngh nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nor mingh tin-dorngh. Mbuo nyei gong oc, mbuo nyei gong sienx Tin-Hungh mienh dongh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei gong mbuo zoux naaic hnangv forv-zeih naaiv bun taux ninh mbuo. Mbuo maaih jienv forv nyei oc, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nor bieqc, mv baac mbuo zoux forv-zeih tengx naaiv hnyouv naaiv forv bun haih nqoi daaih bun ninh mbuo haih bieqc hnangv nor nyei. Mbuo zoux oc, Tin-Hungh zoux njang mv baac mbuo aengv Tin-Hungh nyei njang. Ninh naaiv nqaeqv jienv oc, zuiz bun ninh mbuo nqaeqv jienv, mbuo mbuox ninh mbuo hnangv nor goiv hnyouv guangc zuiz, hnangv nor gan longx Tin-Hungh, hnangv nor bun Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc ninh mbuo. Naaiv jienv nyei oc, mbuox ninh mbuo hnangv nor yangh Yesu nyei jauv, hnangv nor mingh tin-dorngh nyei jauv. Tov Tin-Hungh bun mbuo yangh Tin-Hungh nyei jauv oc, bun mbuo zieqv duqv, bun mbuo ziepc zuoqv nyei yangh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo diev jienv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv ga'nyiec gu'nyuoz haaix nyungc baac cuotv daaih oc, mbuo diev dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, weic nqa'haav hingv mbuo duqv nyei njang-laangc. Bun mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Yesu ninh gorngv oc, weic mbuo, ninh gorngv Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx wuonv. Mbuo oix zuqc longc hnyouv yaac nzaaux nzengc, nzaaux nzengc maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim, mbuo nyei sin oc, longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv eix leiz nor, Yesu nyei nziaamv oc, nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo daaih nitv fatv ninh oc, mbuo zeiz guangc nqoi dongh mbuo zoux nyei orqv nyei sic daaih lorz ninh. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc guangc zoux nyei zuiz. Yesu daic weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, bun mbuo gengh zaih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo haih hiuv duqv taux tin-dorngh oc, weic zuqc Yesu gorngv maaih tin-dorngh, weic zuqc Ging-Sou gorngv maaih tin-dorngh. Weic se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh. Tin-dorngh oc, mbuo haih duqv yiem nyei mienh weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Yiem wuov nyei mienh oc, mbuo buatc taux maaih orn-lorqc nyei. Yiem tin-dorngh naaic hnangv haaix nor mbuo buatc fangx nyei oc. Longx jiex yiem tin-dorngh naaic mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Yiem naaiv baamh gen naaiv yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc yiem mbuo maengc lorqc, mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo gorngv feix duqv yie, feix duqv ih zanc yie nzuonx seix duqv caux Tin-Hungh yiem. Hnangv nor nor mbuo zaah longx deix mbuo nyei maengc, liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, dongh Yesu daaih nyei hnoi fai ni, fai mbuo qiex dangx fai ni oc, mv dungx bun mbuo zaih. Corc mbuo qiex dangx mingh nor, mv gunv mienh ndongc haaix korv-lienh, ndongc haaix hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc haih zoux aqv. Qiex dangx nyei ziangh hoc Tin-Hungh nyei en gaux ziangx bun mbuo, dangx bun mbuo mi'aqv. Weic zuqc mbuo maaih qiex ziangh hoc naaic ninh nyei en oc, mv gunv mbuo qiex ndongc haaix mv longx ndongc haaix, mv baac mbuo maaih qiex ziangh hoc mbuo corc maaih qangx nyei. Qiex dangx oc, ninh nyei en ziangx bun mbuo. Hnangv dauh butv-zoih mienh oc, ninh qiex dangx hnangv ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Ninh hiuv duqv nyei. Maaih ziex norm dorngx yie dau taux mienh naaic taux tin-dorngh, yiem wuov tin-dorngh mbuo hiuv duqv taux baamh gen nyei jauv nyei fai? Yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo zuqc nyanc ga'naaiv fai? Ging-Sou naaiv maaih ziex nyungc gorngv taux deix yiem tin-dorngh naaic mbuo hiuv duqv doic nyei fai? Yiem tin-dorngh naaic haaix nyungc jienv bun mbuo zuqc zoux? Corc mbuo doqc laauc yangh nor, dau camv nyei taux naaiv bun taux mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc duqv taux wuov nyei, mbuo hiuv duqv doic yiem tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv, corc mbuo mv hiuv duqv doic, mbuo hnangv naaiv buoqc zaangc. Yiem tin-dorngh mbuo mv maaih jaa nyei jauv oc, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo yietc zungv buoqc zaangc ninh. Yiem tin-dorngh oc, mbuo hiuv duqv baamh gen nyei jauv, longx nyei sic mbuo hiuv nyei, weic zuqc Tin-Hungh nzaaux nzengc dongh waaic nyei sic yiem mbuo hnyouv. Mbuo mv jangx taux dongh mbuo zoux waaic nyei sic, mv jangx taux orqv nyei sic yiem naaiv baamh gen aqv, mv baac longx nyei sic mbuo hiuv duqv nyei. Corc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac mienh maaih ziex nyungc mbuo bungx nqoi gorqv, maaih ziex nyungc mbuo hoqc taux Ging-Sou naaic ninh mengh nyei njaaux taux mbuo nyei. Maaih camv ninh mv gorngv taux, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie gorngv taux tin-dorngh oc, mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv orn mbuo nyei hnyouv nyei fai? Naaiv bun mbuo gengh hnyouv jorm taux mbuo liuc leiz ziangx mbuo maengc hnangv nor yiem norm dorngx nyei fai? Naaiv gengh longx gauh bun mbuo. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo nyei biauv mv gunv hnangv nor baac, maaih deix gauh longx deix, maaih deix gauh mv longx deix, maaih deix laaic duqv gorngv, Yie duqv naaiv biauv yiem longx haic aqv. Yiem naaiv biauv naaiv mv gunv mbuo yiem ndau, yiem liuh, yiem biauv longx nyei biauv, yiem caamx baav hnangv. Yietc liuz dorngx yiem tin-dorngh mbuo hnamv zaaic, baamh mienh nyei hnamv zungv hnamv zaaic nyei aqv. Weic zuqc gauh jienv jiex naaic mbuo duqv buatc Yesu hmien doic hmien. Mbuo duqv caux mbuo nyei Ziouv, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, dongh zuqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Tin-Hungh, dongh hnamv haic mbuo wuov dauh Tin-Hungh, dongh mbuo hnamv zaaic aqv, wuov dauh Tin-Hungh nyei hnamv ndau deix zeix daaih naaic, mbuo duqv yietc liuz yietc seix caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv gengh mangc duqv taux norm dorngx, mangc duqv taux norm ziangh hoc oc. Zorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv naaiv tin-dorngh nyei jauv oc, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Weic naaiv nzuonx seix mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv zuqc nyiemv hnangv mienh hiuv duqv Tin-Hungh bungx sing bungx qiex nyiemv. Mbuo orn-lorqc gorngv weic zuqc wuov dauh mienh nyei maengc ninh duqv suiv mingh yietc liuz nyei dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc mangc, zuqc zaah, zuqc hiuv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih nyei waac bun yie mbuo hiuv duqv taux tin-dorngh. Laengz zingh meih fungx meih nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, daaih njoux yie mbuo, daaih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, longc ninh nziaamv nzaaux yie mbuo zuiz-mienh, bun yie mbuo sienx kaux Ziouv mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo zuiz-mienh mv maaih jauv, mv maaih qangx, mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux zien jauv, zoux jauv dorh yie mbuo, weic zuqc ninh nzaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Weic naaiv Zaangc Diex mangc yie mbuo, buatc ninh nyei Dorn zoux nyei gong, ninh nyei nziaamv nzaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv daaih. Hiuv daaih nyungc mienh, Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo hnamv jienv taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo duqv buangh Ziouv hmien doix hmien, yietc liuz yie mbuo tin-dorngh buoqc zaangc meih. Meih gengh puix duqv ceng, puix duqv taaih, Zaangc Diex, yie mbuo mangc mv norm ziangh hoc. Mv baac yie mbuo mv gaengh duqv buangh meih nyei ziangh hoc yiem naaiv seix zaangc, bun yie mbuo liuc leiz yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zoux ei jienv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo ging jienv yie mbuo nyei hnyouv, mbungh jienv yie mbuo nyei maengc. Ziangh norm-norm ziangh hoc, yie mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Ziouv daaih, mv baac Ziouv haaix zanc daaih, yie mbuo gengh liuc leiz ziangx yie mbuo maengc wuov nyungc maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh weic naaiv yie mbuo hiuv duqv naaiv liuz, bun yie mbuo gengh liuc leiz ziangx yie mbuo maengc, zunv hnyouv hnamv Ziouv, zunv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc daaih ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.